Podcast kurdkî qisey keno. Podcastkurdki.com û heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê. Sey qala peyin, goşdaranê Podcast Kurdî ra Mikaîl Aslan wazeno se vajo? Erê yeman, yeman, kemer kuçik, dar û ber vengê ma bihesnê. Goze şikîna purê xo reng dano, dewrês sono vengê xo to rê maneno. Qa xatirê rayberê xo bizanê, berxudar bê, bextîyar bê, se vajî. Dismen ra û şindoronê to gêno, fekê to de ziwanê to sikneno. Vengê dewrêso welat de onca kî gêreno, pîzê may de doman her çî hesneno. Erê yeman, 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 kemer kuçik, dar û ber, vengê ma bihesnê. Dina fetelîne, zemo vano, ota şêre, ona xeylê ra me westa, mi ra verde, xo rê şêre. Goşdarê ma yê ercîyayê, goşdarê Podcast Kurdî. Dem baş şima rê. Şima xêr amê bernamê Vengê Ziwanê Şima. Ma na podcasta xo de deyîrbazo dêrsimij Mikaîl Aslanî kenî meymanê xo. Ma vizêr Diyarbekir de Mikaîl Aslanî reyde ameyî têlewe û xebata ey, xebata albumê ey yê neweyî û turneya ke Bakurê Kurdistanî de pê ekîba xo vecîyayo ci ser o ey de qisey kerd. Mikaîl Aslan çend rojî verî Sêrt û Batman de konser dabi û roja 18ê Hezîrane de zî Diyarbekir de cayê Baxçeyê Zarok Ma de konserêko zaf weş da. Ma zî konserî ra ver birêz Mikaîl Aslanî dir sohbetêko weş û dekerde kerd. Ma nika dest ci bike. Birêz Mikaîl Aslan, ti bi xêr amê Podcast Kurdî. Xêr mîyan de. Nika ez wazena ma çi ra dest pê bikerê? Şima 16ê Hezîrane de Sêrt, 17ê Hezîrane de Batman de konser da. Ez sere de naye pers bikî, konserê şima yê nê di cayan senî vîyart? Sek ma zanê nê cayan de kurmancê me gorê zazayanê ma ra hîna zêder ê. Xwura ma zanê êdî heme kurdê ma, çi kurmanc, çi zaza, çi soran, pêro Mikaîl Aslanî nas kenî. La onca zî ez wazena pê na persî dest pê bikerî. Meqsedê nê turneyê şima û her di konserê şima ke şima day senî vîyartî? Şima ke zanayî nê rozan konserê ma êne qedexekerdiş. Coka ma vat, ma turneya de qiskeke organîze bikime. Çerçeveya na turne de çar tenî konser estê. Tabî nîno ra di tenî ma day, namê na turneya ma kî Vengê Kilamonê Ma Nêbirno, Vengê Deyîronê Ma Nêbirno. Namê xo hênî ma îfade kerd. Sifte şîme Sêrt, uza ra şîme Batman. Tabî konserê ma zê verênî weş nêvêrenê ra. Ça îşte na zaman îşte hetê hukmat ra, wertê ma de, hetê organîzasyon ra yanî zaf kemîya ma bîyê. Yanî alaqo virên çin o. Ez ke yanî raştî vacî. Ama onca kî ma mîyanê şarê xo derîme. Se beno bibo, ma kilamonê xo vanîme, kilamonê xo vanîme, raa xo berz kenîme, vengê xo berz kenîme, coka ma îta rîme. Nika to va eleqa verîn, to gore esas sebeb çi yo? Yanî atmosferê sîyasî yo yan zî pandemî ra vecîyayîş o? To dî pandemî de di serrê ku milet zere de bî. Ma va nê organîzasyonî zaf tay bî. Peynîya di serran de hêdî hêdî yo çî virazîyeno hetê kulturî ra, ma va yo xebata hunermendanê ma virazîyena. Yanî to gore milet gelo tersena yan zî en konserê kî yenî qedexekerdiş û tesîr ser o milet kerde? Tesîrê polîtîka û sîyasetî nîyo. Ez vajîm, zafêrî tesîrê ekonomî yo. Yanî raşt kî nîya, hetê ekonomî ra hal mecalê şarê ma ko rind nîyo. Zaf teşîrê xo beno na het ra. Jû kî psîkolojî, yanî vazim mesela, tay zamanî estê mesela, miletê ma hesarê xo yo, hayîg o. Nika mesela nîya duman esto, miz esto, şar mesela virnîya xo nêvîneno, zerrê xo bîyo teng, zaf mesela umudê xo çin o. Yanî şarê ma qefilîyo, hîn vajî yanî. Şarê ma qefilîyo. A het ra mesela. Ha, onca kî tabî konserê ma rind vêrenê ra ama zê verê nî, zê verê nî. Ama ez mesela se fikir kon. Tay wextî estê, dem ma de heval o, zeman ma de heval o. Tay wextî estê, zeman dem ma de heval nîyo. Verva ma der o. No zeman henên o yanî. Ama wexto nanên esto, usar esto, amnan esto, payîz esto. Yanî mordem gerek ney kî qebul bikerî yanî. Her zaman şima zî wazenî, yanî hînî mileta ma şiyar bikerî, haye bikerî yanî. Tabî. Wurzênê ra. Ha, ma çik beno bibo, ma vanîm, mîsyonê ma no, ma na ray ra sonî. Zemanê miletê ma yeno, şarê ma yeno, poşt dano ma. Zemanê nêno, canê xo wes bo. Ama ma onca kî yenî, ma şarê mîyanê xo derîm. Se beno bibo, ma oncî wertê şarê xo derîm. Ma zî şima pîroz kenî. Nika ewro zî şima Diyarbekir de cayê Zarok Ma de konserêk danê. Gelo Diyarbekir to zerrî de hîsêko senî virazeno? Wexto ku ti yenî Diyarbekir ti çi hîs kenî, yan zî mabeynê to û Diyarbekir senîn o? Diyarbakir, Amed, welatê min o. Welato berz o, baqil o. Welato de xorî yo. Hîsîyatê xo xorî yo. Rayberîna xo xorî ya. Qilavuzê ma yê. Tabî seba mi mesela Çolig çik o, seba mi Xarpit çik o, Dêrsim çik o, Amed kî hênî yo. Yanî seba mi mesela ez Dêrsim çik hîs kena, ez kî şîyo Çolig, uza kî zerrê mi de yanî leteyê min o. Amedî kî. Ama onca kî cayê Amedî, ma çiqa qebul mekime kî, tay tay kî qebul mekerî, cayê Amedî zobîna o yanî. Şarê Amedî. Mesela, ma vanî mesela sonî sukanê bîno, uza de mesela gegane mesela milet zerrê xo teng keno. Ama şarê ma yê Amedî her waxt, her waxt nîya se beno bibo, onca kî qeyretê xo zaf berz o. Ez îftîxar kena yanî. Ez her ke amo Amedî kî nîya mesela son tay caw zerrê mi beno teng. Ya tenê mesela zerrê mi beno teng, moralê mi beno xiravin. Ama seke yên Amed von heya ya ma ra ma rast a yanî. Ma gereko mesela dudil mebim. Onca mesela ra ma onca bena zelal. Ma onca mesela wayirê umudî mi. A het ra mesela manê Diyarbakir zaf berz o. Yanî moralêk dano yanî. Tabî, tabî. Tayêna taybet ez çîyêk pers bikerî. Yanî bi rastî şarê ma Mikaîl Aslanî ra zaf hes keno. Yanî gelo tilsimê Mikaîl Aslanî çi yo? Yanî faktorê na eleqa ke dîyena şima çi ya? Yan zî têkilîya to ya bi şarê reyde senîn a ke hende eleqeyêka weş esta şima rê? Valla nika ez nay vajî ra nêbeno. Ama yanî ez bi xo, îstatîstîk o yanî, rastî ya yanî. Ez bi xo şarê ma ra hes kon. Mesela nay ra 25 serrî ke mi dest pê muzîk kerd, jü layik mi nas kerd hetê Palu ra. Mi vatê nîyane no zonê ma, ziwanê ma xora Dêsim de yeno qesîkerdene. Ama hîn nêbî. Ma Alamanya de jübîn dî, namê xo Mahmut bî, nêzon nika se keno. Eşo lew mi va, mi seke o kî ziwanê ma qesî keno. Mi vat, Mahmut, to ça, mi vat, ziwanê ma qesî kena? Î kî mi ra pers kerd. Ez Alevî yo. Vat, ma to ça ziwanê ma qesî kena? Yanî mi vat, herhalde no zon xora Alevî qesî kenê. A het ra tabî eşo ser ke no zonê ma zaf cawo de yeno qesîkerdene. Çiqa fekê xo zobîna bo, şîveyê xo zobîna, pêro kî yê ma wo. Ê Paloyî kî yê ma wo, ê Çolîg kî yê ma wo, ê Çermik kî yê ma wo, ê Sukî kî yê ma wo. A het ra 25 serr raver mi na mesela fam kerd ke, yanî şarê ma girs o. Şarê ma, ziwanê ma hîra o. Nüfusa ma zaf a. Ha, mi vat ez ke nê ziwan de lawiko von, ez gereko pêro nî şive bimuşî. Kotî yeno qîskerdene ez bimuşî. Mi dest bikerd mesela, Xarpit ra, Palo ra, Çolîg ra, Suk ra, her caw ra mesela, mi ziwanê ma de lawikî vatî, deyrî vatî. Tabî ki mi be xo herema xo, xo sînor nêkerdin. Tabî, mi be xo hes kerdin yanî. Mi be xo hes kerdin. Mesela ez hes kon yanî. Tabî ki no tomet nîyo ki yanî, servdik nîyo. Lehçeyî, şiveyî mesela her zon de estê. Ez Alamanya de mesela weşî xo ro uza de maneno. Heta Alamanya de ki her cayê Alamanya de zobîne şive yenê qîskerden. Yeno rê zengînî ya, ama ma rê tomet a. Ma jumîna, yanî ma hete mesela tabî ki cahilîn esta şarê mîyan ma de. Yanî ma jubîn rê kenîm serevde ama ço henî nîyo. No pêro zengînîya ma wa yanî, dewlemendîya ma wa yanî. Her zon de fek beno, her zon de şive beno. No ço normal o yanî. Ha, yanî çiko mi hes kerd, zerrê mi ra ama mi vat, her ca ra ki mi deyîr girotî. Şarê ma ki vîneno ki yanî ez îno ra hes kon. Yanî mi ra yeno, îno ra yeno. To bi xo ki hes nêkerd, o ki to ra hes nêkerno. Yanî to ki zerrê xo. Çewlîg nimîne bidî, deyra Rençber Ezîz ma ey zî yad bike. Way way nîna. Way way nîna. Mesela, wexto ku şima ra ver ma va 100.000 ser a deyr zanayêne, la wexto ku şima va, yanî çîyo ku bîn vecîya, yanî way way nîna bî popüler, zaf bî popüler, yanî ma to zî tebrîk kenî. Yanî o çî bi rastî rast o, yanî şarê ma, ma zî, yanî ma çapemenî zî no vînenî. Yanî Mikaîl Aslan sînorê xo derbaz kerdo, mintiqayanê bînan ra wayîrê hunermendanê kehenan, deyranê înan, eseranê înan vejeno û waneno û a ra naskerdena ey hîna hîra bena. Derheq way way nîna tu wazen çik vajî? Yanî o wexto ku, yanî fikir senî vejîya to viraşt, wext vila bî? Yanî, nay ra 20, 25 serr ravêr, mi zanoxê ziwanê ma nas kerdî. Eke şîn fek gêrên, yanî kam esto, kam çin o. Mesela îşte Çolîg ra Seyîdxan Kuruj, îşte hetê şima ra mesela Malmîsanij. Pêro nîna 20, 25 serr ravêr Alamanya de mi nas kerdî yanî. Ez be xo nêşkîn, multecî bîyo, îltîca mi kerdi, ez nêşkîn şîn Çolîg. Ez nêşkîn ama zanox eştî bi. Mi şîn mesela fetelîn kitab dîyêne, zanox mesela ziwanê mi dîyêne. Îşte hetê Pîron ra, Çolîg ra mi kitabî dîyêne. Jû kî uza de mesela kulturê uzay kam zaneno, mi îna nas kerdî, mi pers kerdî. Narî mi deyrê uzay dên arê. Werteyê deyron a, mi îşte çintên we îşte. Mi vat ez gerek nay vajî, nay vajî. Kamcîn ra ki mi hes kerdên. Ay ser o gurêne û mesela mi ki way way nîna vatêne, mi vatêne ziwanê mesela Çolîg kam zano? Seyîdxan Kuruj. Ez şîn uza mesela, mi ey ra mesela perwerde guretên. Yanî sima na qesî ya kî sima çiton vanê, sima çiton telafuz kenê. Ez ey ra musêne. Çiqa ke destbera mi amên, mi vatên yanî ez ey no vajî yanî. Heqa mi çin a ke yanî ez bir bivurnî yanî. Coka mesela, mi vat, mi zerrî ra vat, mi hes kerd yanî. Nika kî albumê ma newî vecîno nêjdî de, min Cemîla pîya qeyd kerd. Payîj ma albumê xo vecîn. Uza de kî nika oncî mi Reçber Azîz ra jû lawik vate, deyîre. Tabî, nîya yanî. Ez çî pers bikerî? Mesela, deyrê to zaf popüler estî bi rastî. Yanî El Qajîyê xo ra sere de ya. Heta ma wa El Qajîyê tirkî zî vatî, ma wa îngilîzî zî vatî. Yanî her ziwanan ra, yanî çünkü hem melodîya ci, hem vatişê ci zaf rehet o. Mesela konseran de kamcî deyra to daha weş yena waştiş? Yanî en zaf talep kamcî deyra esto? Yanî nî serronê peyano de şarê ma Çem Vano ra zaf hes keno. Yanî Çem Vano. A nika Çem Vano nika verda El Qazî ra kî. Zobîna mesela, vizêr ez şîyo Şîrt, Batman, to vînena mesela alaqê şarî. Uza de mesela Çuçem mesela, ay ra zaf hes kenê. Way Way Nîna ra zaf hes kenê. Yanî nîya mesela 10 kilamê ma estê ke Dara Gozi, mîras, ma ke îno mevazim nêbeno. Ama çîyo taybetî ke esto, o kî zaf, yanî, sono weşê mi, çik o? Ê lawikê ke mi hem qesî hem muzîk virasto, nî serranê peyêno de mesela şarê ma îno ra kî zaf hes keno. Mesela Çem vano, hem qesî, yanî hem muzîk ê min o. Ez vînon ke mesela ê Qazî ê otantîk o. Her kes ci ra hes keno, çi normal yanî. Ama qesî mesela lawika mi êmîs kerda, şarê ma ke a qebul kerde, o dayîna sono weşê mi. Ça? Yanî ez vînon ke ha, demax mesela ê deyîrê ke ez êmîs kon, lawika ke ez êmîs kon, înan mesela hetê otantîk ra şarê ma ra zaf dûr nîyê yanî. O wext ez von yanî demax ra mi xelet nîya yanî, ez ra rast der o. A het ra zaf. Yanî ti tecrubeyê xo mîyanê şar de kenî, yanî eleqeyê şar ra ti vejenî. Tabî. Yanî mi wîna fam kerd. Zobîna mesela mi ke mesela jû kilam vato ya kî êmîs kerd, ez sifte mesela bon lê ma xo, ma mi mesela gos nana ser. Ma mi qayîl bî, ez von rind o. Qayîl bî nêbeno yanî. O zî weş o. Nika tay vanê zazakî tewr pey, tewr zaf yanî pê muzîkê hunermendanê ma xo dana teber. Yanî ziwanê ma de vila bîyayîş, uca de zî ma qisey kerdibi. Tabî no çîyo ku weş o, gelo zazakîya ma çira hetê muzîkî ra hendê jîhat û hunerin a? Sebebê sosyolojîk, cografî û sîyasî. Mesela, biney ver zî ma qisey kerde. Muzîk û hunermendê ma hetê asîyayîşê zazakî ra govde yê, yanî bîyo govde. Yanî çira îşte ê çîyanê bînan de nê û muzîk de ma hende aver şîyê? Sebebê xo ez nîya vajî, mesela muzîkê kirdaşkî muzîkê zazakî ra dayîna hîra wo, dayîna dewlemend o, dayîna xorî yo. Ama no qeyretê hunerkaronê ma. No qeyretê hunerkaronê ma. Tabî kî muzîkê ma mîyanê mesela şarê bînan de tabî kî taybetî yo. Manê xo esto. Hikayê xo esta. Hikayê xo esta. Ama ey bîno kî esto yanî. Ma nêşkînîme vazim ke muzîkê zazakî, kirmanckî, ê kirdaso ra, ê sorano ra dayna dewlemend o, dayna xorî û tersî. Yanî day mesela tay tay maqam estê. Kirdaso de mesela, sorano de mesela tay tay maqam estê. Hîcaz, mîcaz mesela ma de nêmendo. Ya kî mesela dengbêjî, çî dengbêjî mesela ma de nêmendo. Ez vono no. Yanî hema çîyo ku ma nêveto werte zî esto. Esto. Ama ez vono no zaferî qeyretê hunerkaronê ma. Yanî ma be xo na mesela ser o zaf zaf xorî gurîno. Çîyo bîn daha esto. O kî hetê mesela muzîkê ma yê Dêrsimî mesela hetê dewrêşîn ra kî xorî yo. Mesela tay rengê muzîk estê mesela. Vazim mesela govend esto, muzîkê mesela tasavvufî esto, muzîkê îtîqatî mesela dînî esto. Yê ma de jû kî muzîkê dewrêşîn esto. No muzîkê dewrêşîn kî mesela zaf zerrî ra yeno. To seba heqîqatî, seba Heqî vato. Coka mesela manê xo zaf xorî yo. Yanî her kes ey ra hes keno. Çik to seba mesela nefsê xo, seba govend, seba werdiş, simitiş, seba govend nêvato yanî. To seba heqîqat vato, to seba wayîrê nî alemî vato mesela. O kî mesela zaf xorî yo. Yanî mesela ez çiqa kî mesela muzîkê govend virajî, çiqa muzîkê mesela reqsî kî bizinî, her zaman mi wertê muzîkê ma de mi be xo hîs kerd yanî. Her zaman o tonê dewrêşî esto, o tasavvufî, o tono mîstîkî her zaman esto yanî. Yanî sekun o, zelal o, zerrê hîra o, kamil o. A het ra mesela tenê kî yanî tonê dewrêşî kî esto yanî. Nika birêz Mikaîl, esna mi çîyo ku waştên ez bigêrin no bi, yanî çîyo ku muzîkê zazakî, kirmanckî cîya keno mi gore no yo. No yo, no yo, tabî. Yanî mesela raşt a, yanî to va kurmancan de zî ma va, farsan de zî ma va maqamê muzîkî yanî xurt o. La ma de çîyo ku to va yo tilsimê yî sankî eno yo. No Hüseyin Alizade esto. Nas kena. Murşîdê yanî muzîkê farsî yo. Zamanê Cemîl Qoçgirî albumê mi berdî dayî, Cemîl Qoçgirî nas keno. Kiltiko. Tabî ê name dîyo, zaf alaqadar bîyo, vato çike Farsî de kî kilîtê koha vanê. Xora ê kî yanî wando, vato no kilîtê ko çik o, kilîtê koha o, vato ya. Vato no senî namo giran o. No senî namo giran o, berdo gos no ser. Cemîl vano, aye ra tepîya vano ma jubîn de, mi ci ra pers kerd, va ke tu çiton vînena no muzîk, senî muzîk o? Hüseyin Alizade vato ke, wala ma ez kuto 60 serrî. Ma her alem de muzîk dî, ama no alem zobîn alem o. Ez qe nêşîyo ser, no senî alem vano. Nîya vano, ez siro ke mi gos na ser, ez rezîfî vano. Yanî canê mi nîya rezîfî. Ha, o ma ra nêno, o demax mêrasê ma de esto. Yanî o kerdena Mikaîl Aslanî, hunera Mikaîl Aslanî nîya. A kerdena cedê ma wa, ê dewrêsonê ma wa, ê pîronê ma wa, ê kamilonê ma wa. Yanî mîrasê ma a het ra dinya de zaf zaf taybetî yo, zaf xorî yo yanî. Yanî Kirmanca ma yê Elewîyan de hîna zêde yo o çî. Tabî, tabî. Ta de yanî çî zî est mesela, hanî tadayîya dewlet, ma va, zordarîya dewlet ra îşte hem bawerîya Elewîyanê ma hem ziwanê yîn zulm dîyo. Yanî belkî muzîk zî yo refleksêk, yanî sey yo refleksêk. Nika tesîrê Îslamîyetî ne ca tay cawo de mesela bîyo, uza de muzîk mesela qedexe kerdê. Ya kî vacê mesela kamo ke muzîk keno ci rê vatê îşte nêzon elekçî yo ya kî nêzon, karê şeytanî yo. Mixrib vanê, çik vanê, îta de şey. Yanî nîya qiz dîyê yanî. Ama tabî şarê ma de ço henên çin o yanî mesela muzîk mesela cayê xo berz o û jarge wo. Yanî kutsîyet esto yanî têde yanî. A het ra mesela her cayê cuyayîşî de zî esto. Esto yanî. Heta nika amo. Cemgirewtişî de, ma va veyve de. Jû kî mesela di tîn muzîk ma de jûbîn ra ca benê. Mesela muzîkê heqîqatî mesela, muzîkê govend ra ca beno. Mordemo ke mesela muzîkê heqîqatî vano, îtîqatî vano, o mordem, o kes mesela muzîkê reqs nêvano. Îna jûbîn ra ca yê. Mabênê îno de kî lez esto mesela. Yo perse, yanî xebata albumî esta çinî ya? Sata bînî kî vat, ma di serrî yo yew album ser gurînîme, min Cemîl Qoçgirî ra. Aslında album ma qedîya, hama nê rozo ma nêwast vezim, payîjî vezînim. Zaf albumo de weş esto. Onca kî mesela hetê Çolîg ra, hetê Dêrsim ra, Kirdaşkî kî tay, tabî Cemîl Qoçgirî Kirdas o, Qoçgirî ra o. Nîya zaf albumo de rengin vecîno meydan, ez guman kena ke şarê ma kî zaf ci ra hes keno. Qedîya ya? Qedîya, qedîya, qedîya ama ma payîj vezînim. Payîz. Çira payîz? Nika tabî milet sono tatîl, nîya zaf alaqadar nêbeno yanî. Tecrube ma ra hîn aseno ke wextê payîjî her zaman yanî seba albumo newî daha rind o yanî. O wext mi çi fam kerd? Yanî şima seba ke reaksîyon bidî nê qedexeyan, nê yesaxan û pandemî ra xwu ra ma vecîyayî, binêk şar de yo temas ronî, temasê yewine, ewiline. Şima na turne çar bajaran de şima sînor kerde. La esas album, o album ra pey yo xebata turne, konser. Tabî, tabî. Ma ke albumê xo vet, o wext albumê xo da mi naskerdene. Min Cemîl Qoçgirî hem sen albumê xo ser qesey kerîm, muhebet kerîm. No album de ma se vato, derdê ma çik o, ya kî ça ma nê kilamî vatê, ay salix dame. Hetê bîn ra kî konsero danîm. Ma tenê wazenîm jû kî, ya ebe miletê ma, şarê ma bêm rû bi rû qesey bikim. Yanî derdê ma çik o, ya kî mesela derdê şarê ma çik o, înan ma ra çik wazenê, ma înan ra çik wazenîm. A het ra wazên kî muhebet bikim, sohbet bikim, kemîya ma çik a mesela, ma şarê xo ra bimusîm. A het ra konser monser, muhabet her zaman rind o yanî. Yanî nika hunermend şar ra way beno mesele. Yanî wexto ku şar ra kutu dûrî, yanî hunerê ci zî yanî qels beno, yanî kêm beno. Rast a. Wara yanî şima vanî ma metodê ma, ma xwu şarî ra way kenî. Tabî. Mesela tay tê sinatkarê ma estê, benê elîtîze. Yanî mesela ez a het ra mesela a ray ra mesela zaf yanî hez nêkon yanî. Ez von ke mordem, yanî sinatkar, ozan, çiqa girs beno girs bo. Yanî wextê xo bêro mesela jûyo ke mesela zaf amator o, va lê de ronîso lawiko vazo ey de. Zamanê beno bêro, keso ke mesela hunerkaro ke zaf namdar o, yeno naskerdene, ey de ronîso vazo. Roza bîn mesela Beyoğlu de, yena ke mesela zonê ma de, ziwanê ma de lawiko vanê Îstanbul Beyoğlu de, lewê îno de ronîso vazo. Yanî ra ke ma son a ray nêwa yanî. Yanî ra ma de elîtîze bîyeyne, zor ra sekerdene nêbena. Ha, tabî kî dezê xo kî esto, telîyê xo kî esto. Ama onca kî tamamı hunerê ma kî şarê ma ra yeno. Qeyretê ma kî no ra yeno. No muzîkê ma û dewlemendîna ma, rengê ma, o kî pêro îno ra yeno. Coka yanî her çî îno ra yeno, her çî şarî ra beno. Sey qala peyîn, goşdaranê Podcast Kurdî ra Mikaîl Aslan wazeno se vajo? Erê yêman, yêman, kemer kuçik, dar û ber vengê ma bihesnê. Goze şikîna purrê xo reng dano, dewrês sono vengê xo to rê maneno. Qa xatirê rayberê xo bizanê, berxudar bê, bextîyar bê, se vajî. Dismen ra û şindoronê to gêno, fekê to de ziwanê to sikneno. Vengê dewrêso welat de onca kî gêreno, pîzê may de doman her çî hesneno. Erê yêman, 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 kemer kuçik, dar û ber, vengê ma bihesnê. Ma zaf teşekkür kenî, weş be. Qurban, çiman. Silîye vare dero derxan, bî pirrê laşero. Tayê gewre, tayê sûrî, sonê dîna fetelîne. Zemo vano, ota şêre, ona xeylê ra mi westa, mi ra verde, xo rê şêrê. Derya hona xeylê mi ra dûrî ya. Zemo vano, ota şêrê, hona xeylê ra mi westa, mi ra verde, xo rê şêrê. Derya hona xeylê mi ra dûrî ya. Mi va Zemo no çi lerzo, rengê to hona şaw belek o. Zemî va rast o, tomet nîyo, her kes ebe rengê xo yeno. Zemo vano, bota şêre, hona xeylê ra mi westa, mi ra verde, xo rê şêrê. Derya hona xeylê mi ra dûrî ya. Zemo vano, bota şêre, hona xeylê ra mi westa, mi ra verde, xo rê şêrê. Derya hona xeylê mi ra dûrî ya. hona gewra lela. Çemê va wes ke kewto raye, awa mi bena zelal sona. Çemo vano, hata şêre, hona xeylê ra wa. Mi westa, mi ra verde, xo rê şêrê, derya hona xeylê mi ra dûrî ya. Çemo vano, hata şêrê, hona xeylê ra wa. Mi westa, mi ra verde, xo rê şêrê, derya hona xeylê mi ra dûrî ya. Podcast Kurdkî qisey keno. Podcastkurdkî.com û heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê.